Зуда ялар тӀехь ду инзаре даккхий бидӀаташ. Наха шайна хала дина. Бусалба динехь дерг хӀун ду зуда ялар? ХӀин мел атта ду бусалба динехь зуда ялар? Валигара пурба а доккхий. Хьо реза вуй хьайн йоӀ елахь, йиша елахь, кӀентан йоӀ елахь, маре дӀаяла? Ву. Хьо вуй реза яла? Ву. Шина теша шу шина хезийна? Хези. Шу шиъ зудий майрий ду. КхидӀа элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Хьайн аьтто балахь цхьа уьстагӀ белахь боху. ДӀадела иза. Ткъа вай хӀун до? ХӀокхул декхар боьлхий, инзаре кху дуьнен тӀехь мел йолу тӀелхиг оьций. И зуда тӀаркуш душ, ва кхидӀа хӀумаш душ. Инзаре хӀокхул мах доцучул а кхин лакха. ХӀун ду и? БидӀат ду иза. Зуда маре яхийтар хӀун ду? Бусалба динехь ду. Зуда маре яхийтар Къуръан чохь дуьйцуш ду. Зуда маре яхийтар суннатехь дуьйцуш ду. Аьлчи, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аллара: «Ша зударий бала бо шуна». Ма аьлла цо, аьлчи суннатехь ду. «فمن رغب عن سنتي فليس مني». Мила валахь шен суннатах дӀахаьднарг, и шех вац боху. Аьлчи, зуда ялар иза ислам динехь ду, шен суннатехь ду боху цо. Ткъа муха ялар гойтуш ду цо иза? Муха ялар гойтуш ду цо? Мах уггар лахара мел хадабо дика хилар гойту цо цӀа далахь. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, муха гайтина? Я цхьа коч юй хьан цунна яла? Я цхьа мухӀар дуй хьан цунна дала? Я кхин хӀумма яц, я сурат дуй хьоьгахь? Ду. Сурат Ӏамадор ду ахь цунна. Мах и хӀоттина. Вели, зуда долийли. Окхул миллионаш чу а ца детта, стагана тӀера а тӀаьхьалле цӀока яккха а ца гӀерта. ХӀунда аьлча и бусалба динехь дац. Эцу кепара, хӀа, хьо маре йиъна, хӀара коч яц хьан, дора яц хьан бохуш, юха цунна тӀаьхьа дерг бидӀаташ ду уьш. Иза наха юха хала до, тӀаккха кхидӀа ирча хӀумаш хьан гучудуьйлу цигара. И бидӀат хӀунда мегаш ца хилар юха хьан гучудоккху вай? Цигахь зина гучудуьйлу. ХӀунда аьлча иштта зуда яла ца ло хӀокхуьнга. Иштта маре яха ца ло важа. Амма Дала чудиллина ду стагана зуда, зудчунна стаг везар. Ахь дац бахахь. «زين للناس حب الشهوات من النساء», боху Дала. Нахана хаза дина зударий безар, эшар. Чудиллина ду и хӀоранна. Цуьнан шен некъ бу, Дала вайна атта бина гойтуш, элчанашкахула, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма вай и хала до, даздо, къиздо. И яхийтина ца йолу, юханехьа и декхарш дӀатекха ца бовлу, дехьа беш, сехьа беш. КӀантана зуда ялийнера оха а, хӀара декхар дӀатокхуш дара тхо. ЙоӀ маре яхийтинера оха а, хӀара декхар дӀатокхуш дара тхо. Алал и цхьамма иштта дац, и иштта. Нахах тарбала гӀерташ, нахах нисбала гӀерташ. ТӀаккха и йоьдург, и пекъар Шам гӀур яц иштта, хӀара а йоцуш, важа а йоцуш олу, и дуьхьал йолу. ХӀунда аьлча эхь хета цунна. Эхь хета цунна, масала, шен тӀоьрмиг а эцна маре яха. Эхь хета цунна. Бухахь болчара а цӀе кхуллу цунна. Хьо иштта маре йиъна хьо. Кхин хӀума а яцара хьан, иштта маре йоцуш хуьлу бо. Бухахь болчара а хьийзайо иза. И бакъдолуш ду аьлчи, АллахӀ Дала атта дина долу дин мел хала дина. БидӀат ца хила, кхин хӀун ду иза? АллахӀ Дала атта дина ду и, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел атта гайтина ду и, тахана мел хала ду иза? Декхар а боьлхий, шаьш шайна хала до. И жуьгтийн гӀиллакх ца хила, кхин хӀун хир ду иза тӀаккха?